Parti kaminda e aseptashon ku nos ta tin komo politikonan nobo, nan ta yama nos politiko nobo, so nos yong no tin eksperensia, solamente nos lider ta promé ku nos tin. E manera ku ora ku nos a yega den e barionan tambe ku nos, manera mi kolega a bisa awor, e e aseptashon, e manera ku e hendenan a aseptá nos, pasobra nos sa di mes nos ta haña hopi hende ta bisa nos politika bo sa bai den bario bo sa no bai topa kompletamente otro, e aseptashon tabata hopi great. No tin un kaminda ku ami a bai mi ta kere nos tin tampoko ku nos a wòrdu rechasá i bisa ku no nos ta tende bo sa. Hendenan ta tuma tempu i splika nos. Loke pa ami ta importante mi ta kere pa tim M21 tambe ta desaroyo di hende, desaroyo di tur hende na Boneiru ku si M21 dia diesinku drenta gobièrnu sigur sigur promé kos ku nos ta hasi nos no ta pasa bario so pasobra tin elekshon no kuater aña ku ta bini nos lo sigui bai pasobra desaroyo di bario pa nos ta importante. Barionan den ta e kuna kaminda e hende ta wòrdu formá. Anto nos ta ripará tambe ku na Bonaire ki esei a wòrdu saká fe den bario el a bai otro kamindanan ku eigentlik no mester ta. Si den e bario na kas e hende ta formá nos ta haña desaroyo. Desaroyo ta bon pa nos komunidat, bon pa e isla, bon ekonómikamente, e ambiente soshal ta bira trankil tambe.